Abanini bamashishini akhulayo bebephume ngobuninzi namhlanje apha kwilokishi yaseNew Brighton. Sithetha nje bathi baza kuzama amaqhinga amatsha ukukhulisa amashishini abo kwaye baphinde bawathengise eluntwini. Bekumnandi abanye becula. Kwaye aphantsi namaxabiso empahla ethengiswa ngalamashishini. Baluleke kakhulu ukusebenzisa iplatform efana nale ngoba abantu bazawusazi apho sikhoyo nento esiyenzayo. Into eqhelekile ukuthi asazani singabantu abamnyama nezinto esizenzayo. So iplatform efana nale isenza ukuthi saziwe sazane. Ushukela is a local brand. Ndisebenza kunye noZubo from East London. Sikhona lapha eGqeberha, sikhona sifumaneka nase Cape Town, naseMpumalanga. So ndi move around, ndimisa izitendi uyithengisa le brand ebantwini. Nabahlali bakwilokishi yaseNew Bright balamkele elikhwelo kwaye lisekwe ngamanina amane. Umbono ke ukubana ukuphuhlisa osomashishini abakhoyo apha eBhayi nezakhono ezikhoyo kuba kaloku sesabona into yobana during i-COVID abantu abaninzi baye balahlekelwa yimisebenzi. So kwakho umbono into yobana masiqale le platform that every first week of the month abantu baze nezakhono zabo. Eliphulo liza kunabela nakwezinye ingingqi apha eNelson Mandela. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.